Shey malt and milk dey give blood? Now today, after this video, if I hear you talk say malt and milk dey give blood, me and you, we go enter one trouser. Because today, I wan explain to you. Now, let's go. Low wetin? Low blood, or wetin we dey call anemia. Ehen, na im I wan talk about today. Now, inside your blood, e get many things inside. We get red blood cell, get white blood cell. You dey see am? E get wetin we dey call platelets. Eh? E even get water normally. But for today, na this one na im we wan talk about, red blood cell. Now, for this red blood cell, your body dey produce your blood inside your bone marrow. Inside your bone marrow. Na im your body dey produce blood. Oh, I no draw this thing well. Ah, your body dey produce blood inside your bone marrow. Like, let's say your bone be like this now, eh? Ehen. Your body dey produce blood inside. See am, inside here. Bone marrow. Now, when your body wan produce blood, your body need many, many things to form blood. Because inside this blood, we get many things inside. We get one, we get hemoglobin. This hemoglobin, na im dey help your body carry oxygen go your lungs. Eh? Na im dey help your body carry oxygen, go come comot wetin? Go come comot carbon dioxide. You go come breathe carbon dioxide come outside. This hemoglobin, na im dey help you carry am. Now, for your body to form blood, your body, number one, your body need iron to form blood. Very important. Your body need vitamin, vitamin like vitamin B12. Your body need wetin? Your body need folic acid to form blood. This thing wey I dey tell you dey important well well o. Your body also need things like even vitamin C to take form blood and other things. Sometimes sef, even copper. Your body need copper. And your body need nutrients. Your body need protein. Hey, to form blood. If you just dey see me for the first time, my name na Dr. Frederick Unigbohai. I be licensed medical doctor. I dey make health videos in Pidgin English, as simple as ABC for you. Abeg, I no dey give number, I no dey treat, I just dey here to teach you. Now, some people, body no dey produce blood well. When your body produce blood, this blood, e dey live for your body for 120 days. Normally, na e dey stay. Baby, na so blood dey stay for your body for 120 days. But e get some people, their body no dey produce enough blood, no dey produce enough, or the one wey their body produce, quick quick, e dey destroy. After the body produce blood, quick quick, the body dey destroy. Or as the body produce blood, dem dey lose the blood comot for their body. So wetin come be anemia? Number one, anemia mean say you get low red blood cell count. That is, your red blood cell, e don low. Or you get low hemoglobin. Na im be anemia. So, okay, wetin come dey cause anemia? Wetin dey cause anemia? Hey, hey, e plenty. It's what? It's plenty. Ma tell you sharp sharp. Let's go. If you no dey follow me, hit on the follow button. If you never subscribe, subscribe. Number one, wetin dey cause anemia? Nutrition. We dey call am nutritional deficiency anemia. These people, they dey get nutrition deficiency. Which type of nutrition? Iron deficiency. Which other type of nutrition? Folic acid deficiency. Which other type of nutrition? Vitamin B12 deficiency. Who dey get this type of problem? Number one, people like pregnant women, dey get am. Pregnant women dey get am. Another one again, children, small small pikin dem, pikin pikin. Hey God, abeg, abeg. I wan use opportunity say thank you to everybody wey dey share my video. Thank you so so much. Now, children dey also get Nutritional deficiency. Who else dey get am? Women wey get heavy period. Their period dey heavy. Dem fit get this kind of. Who again? Some kind people wey no dey chop nutrients well, like vegetarians. Dem fit get am. Or some people wey get some kind problem for their GIT, that is their stomach and intestine area. These people fit get nutritional deficiency anemia. You dey hear me so? Na one thing wey dey cause anemia. You see am? Dem no get iron, dem no get folic acid, dem no get B12. Na one of them. Or some people sef wey do operation, dem fit also get problem with this. Now, who else again? Which type of anemia dey? We get wetin we dey call anemia, chronic disease. Hey! Chronic diseases. This one, the disease don tey for the person body. Example of this disease, number one, na wetin? Na kidney failure. Chai, abeg, if you dey understand, put am for the comment section. Who else again fit get anemia of chronic disease? Some kind cancer. E get some people wey get cancer, dem fit get wetin? Dem fit get low blood. Who again? Some kind people wey get autoimmune diseases. These people fit get anemia. Abeg, if you never click on the follow button, wetin you dey wait for now? What are you waiting for? Oya, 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 click, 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 click. If you want to join my private community, if you want to subscribe and join my private community, look down, you go see the link for there. Subscribe and join. Thank you very much for subscribing. Which other thing fit cause low blood? People wey get bone marrow problem, bone marrow. That bone marrow wey dey produce blood, dem fit get problem. One cause of it fit be from wetin? Fit be from cancer. Or some kind medicines too fit give dem problem for their bone marrow. Another thing again wey fit come cause low blood na wetin we dey call hemolytic anemia. Abeg, this video na just for educational purposes o. E big pass like this, eh? Hemolytic anemia. For this kind people, their blood dey destroy quick quick. Any small thing, their blood no go even dey reach 120 days. Their blood go dey destroy quick. One of them na things like this, sickle cell disease. Sickle cell disease fit cause this hemolytic anemia. Now, another thing again wey fit also cause anemia, make I just do this one and stop for here. Na some kind infections. Some people fit get infections too, and e fit give them anemia. E fit give them low blood. So if you dey always complain say you dey get low blood, low blood, low blood, na some things be this. Now, if somebody come get low blood, wetin the person go see for im body? Wetin be the symptom of wetin? Of low blood. Number one, the person fit dey feel tired, wetin we dey call fatigue, or weakness or tiredness. The person go dey very tired. Na one sign. Another one again, person go get dizziness. You go say, "My eye dey turn me. E be like say I wan faint." Like fainting. I wan faint. You dey follow me? If you dey understand, put am say I dey understand. Another sign again, person go tell you say, "I dey get headache anyhow. My head just dey headaching me." Baby. Okay. Another sign again of low blood. The person go come dey get shortness of breath. Any small thing wey the person do, e be like say the person no fit breathe well again. Hey! Make I write well for you. Shortness of breath. You dey see am? Very good. Another sign again, the person, number five, what is doing you? Calm down. Number five, because of time, the person go tell you say, "Hey, my heart dey do big, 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 big." You go dey hear the heart dey beat, palpitations. Na just one. Sometimes medically, we go talk say the person fit get heart murmur. Hey God, I dey teach you na medical things. Abeg, share this video, make more people learn. Another sign again of anemia, the person go get pallor, the person go pale, wetin they call pale, e be like e go white. That is why when you go hospital, your doctor go look your eye like this. You go check your eye, you go look inside, you dey check, you go look your hand, go check. One thing wey we dey look for, we dey look for wetin? We dey look for pallor. And another sign again wey the person fit come get, sweating. Person fit come dey sweat and many other sign. Abeg, abeg, e don do. If other ones dey, check. This is just for educational purposes only. Person go dey sweat. Now, very important, with malt and milk, or if I take tin tomato and milk, will it give me blood? The answer is what? The answer is what? The answer is capital no. Jeez. No, my dear. So I'll tell you why. If you look malt and milk, if you look inside, see, iron no dey there. And remember, your body need iron. So wetin you fit come do now if your blood low? My dear, listen carefully to me now. Listen, abeg, abeg, abeg. If your blood low, the first thing to do na wetin dey cause am. What are the causes? First, you must know the cause. Your doctor go help you, not internet o. Your doctor go help you. When we don know wetin dey cause your own low blood, na that time we go come wetin? We go come treat am for you. No go dey drink blood tonic anyhow o, because some people, their own low blood na cancer fit cause am. Some people, na kidney problem fit cause am. Some people, na because say dem dey lose plenty plenty blood. So when we don know wetin dey cause your low blood, then your doctor fit come tell you say, oya, take supplements. Take supplements. Or take, or give, so oya, take blood tonic. Or dem fit even give you hormone. E get one hormone wey your body dey take produce blood. I don do am before. See the name of the hormone. E get some people, dem dey give dem this hormone. People wey get kidney failure, dem dey give dem this hormone to take help dem. Sometimes dem fit come do wetin we dey call transfusion for dem. Dem fit come do blood transfusion. Finally, if milk dey hungry you to drink, my dear, drink milk, no worry. Drink am, drink am, drink am. Because of you now, I wan come drink milk. Hey God, oh. Oh, drink your milk. If milk and malt dey hungry you, drink milk and malt. No worry, e sweet. Drink am well well. It's good for the body. But no dey lie say if you drink milk and malt, e go give you blood. Only you waka come. This man. Photo. Ah, God. Omo, this thing too sweet. Chai. Will you keep quiet? I need to sort this video. Ma go finish am. They have left you behind. Good life na wetin? Na sense. Go, go, go. Don't do. Guy, off this thing. Off am, off am, off am, off am.